Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн кӗркуннехи пӗрремӗш сессийӗ иртрӗ. Хальхи йышпа вӗсем ҫулталӑк ӗҫлеҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш суйлавӑн депутачӗсем ҫак тапхӑрта 121 саккун йышӑннӑ. Тепӗр вунҫиччӗшне паянхи кун йӗркине кӗртнӗ. Тӗп ыйтусен шутӗнче муниципалитетсен тытӑмне ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ хыҫҫӑн бюджетсене йӗркелесси, парламент йышӑннӑ саккунсене хаҫат-журналта пичетлессипе ҫыхӑннисем пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов депутачӗсен черетлӗ сессине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑларнӑ хушуран пуҫларӗ. Тулли мар мобилизаци ҫӗршыв суверенитетне хӳтӗлеме пулӑшать. Сиртен чылайӑшӗ тӗрлӗ предприятие ертсе пырать, ҫавӑнпа та Раҫҫей Пуҫлӑхӗн шухӑшне тӗрӗс ӑнлантарас тивӗҫ сирте, терӗ Леонид Черкесов. Ҫӗршыв йывӑр чухне пирӗн пӗрле кар тӑрса, пирӗн пысӑк ертӳҫӗсем ыйтнине тивӗҫтерсе хамӑрӑн мӗн тума пултарнине тумалла. Ҫавӑнпа пӗр ҫыннӑн та айккинче тӑрса ҫак ыйту ҫак ыйтупа пӗр ҫыннӑн та айккинче тӑрса юлмалла мар тесе шутлатӑп. Эп хам ҫавӑн пекех айккинче юлмастӑп. Мобилизаци пирки, паллах ӗнтӗ, чӑнах та, пирӗн тӗрлӗ ҫарсем, техника та хӗвел тухӑҫӗнче, хӗвел анӑҫӗнче, ҫурҫӗрте, кӑнтӑрта, ытти чикӗне сыхлаҫҫӗ, тӑраҫҫӗ, паллах. Йӗрке тумалла унта. Тӑшмансемпе, бандитсемпе кӗрешмелле тата ытти, ытти те. Паллах, ҫавӑнпа та ӗнтӗ кам пултарать, кам таҫта армире пулнӑ-и тата ыттипе техникӑпа ҫыхӑннӑ-и, ҫавсем, паллах, ман шутпа, вот хутшӑнма пултарни, патшалӑх енчен уйрӑм льготӑсем туса пани, ҫакна ҫирӗплетни, ну, ку кирлӗ, ку вырӑнлӑ япала. Ҫавӑнпа та урӑхла ман шутпа пулма та пултарайман пек. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен шкул ӳсӗмӗнчи ачисене икӗ хутчен вӗри апатпа тивӗҫтерес тӗллевпе вӗрентӳ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑха Атӑл ҫыхӑну батальонӗнче хӗсметре тӑракансен, ҫар операцине хутшӑнса пуҫне хунӑ Росгварди ӗҫченӗсен ачисем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен пӗр миллион та 138 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Депутатсем IT-компанисене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ саккун проектне ырларӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсене пур енлӗн пулӑшасси ҫинчен калаҫрӗҫ сессире. 2023 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен депутатсем йышӑннӑ саккунсем ҫинчен хыпарлакан ҫӑлкуҫсем пирки те улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Малашне вӗсене «Право 21», «Пӑнчӑ РФ» портал тата «Вести Чувашии» хаҫат пичетлеме пуҫлать. Вӗсем «Хыпар» издательство ҫурчӗн доменӗ ҫинче никӗсленнӗ. Обществӑллӑ йӗркене упрасси пирки калакан саккунпа килӗшӳллӗн халӑх дружинникӗсен малашне хӑйсемпе пӗрле удостоверени илсе ҫӳремелле. Чӑваш Енри муниципалитет округӗсен чиккисене малтанхи пекех хӑварас пирки те саккун йышӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне административлӑ йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Транспортра билетсӑр ҫӳренӗшӗн 500 тенкӗ таран штраф пама йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.